Don't bite my ear. No, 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 no. No. Mavhudzo vho no ṱangana naye. Oh, na ntshi vho fhungudza na nḓevhe zwo hulesa zwi ambo. Khoyu khaladzi ya Jane hafha o gero. How sure? 100%. Ndi a ni pfa lovely voice. Ndi a ni pfa khethihi khethihi. Ah, ndi ḓo gerwa zwino ndi tshi. Eh? Ini. Ah, ini ndi ani hangwa mfano. Ndi humbulesa a Abuja ngori ene ane nda badelisa kale. Tou ni rumela account nga email. Eh, nda nda badela. Ndi badelisa na Abuja. Eh? Ndi tea u badela na ini mungana wanga. Na Capitec. Unga ma tshikolodo. Na Capitec. Ndi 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 ndi. My brother, u live u bvunza ngo vhathu vha bvunza zwithu. U gerwa nga ṱoḓa MC. Zwino arali zwino arali hula muthu ane u khou ḓi ṅwala for munyanya vhoi. He Palesa arali ndi khou koloda MC ri khou mumbelela tshelede yawe a badelisa loan. He Tsiko arali no hwalisa khuni Austin ri khou humbela uri please mu iteleni e-wallet. Ee, zwino vhathu vhoṱhe vho ri khou koloda MC vhathu vhoṱhe vhe vha mbo ḓi muri munyanya u tshi to fhela vha ri eish ndi songo tou vha ḓiwi ḓo ni kwama. Khamera i khou laṱa. Khamera ya bvisiwani ya khukhulwa na cartels. Eh. Na mpeni namba dza kuita. Ndi dzake ndi kukaina nga. Ndiko transfer 20 randa. 30 randa. Ah, 30 randa. 60 randa. Hey, which one is authentic? Unachukua siku ngapi? Unakuangana na pia kuja tu ya hivi. A thi vhathu vha live vha khou ṱoḓa u vhona payment yo ṱuwa. Is it the payment successful or he can explain? Ah. Hey. Nṋe ri khou sea Austin na nṋe ri gerwa nga tshikolodo. Nṋe ri khou sea Austin na nṋe ri sokou gerwa ra ṱuwa. Nga ine nga tshikolodo. Oh, na Austin ni badela nga ṅwedzi? Ah, nṋe ri ita Yana. ṅwedzi. Hey, Nasema kwa ina kitu baby. nani? Ana usitumani. Hey, Abuja. Acha waongee. Capitec ya nwa bendi ifhio nomboro? Ndi yeneyi ine na khou foinela khayo my brother. Ana kitu baby. Upfi ndi sende 60 randa. A namba ni badelele na phanḓa. Ai. 60 rand i nga report. Zwi amba zwone ndo Ah, zwi amba zwone ndi ḓo u ḓo ndi ḓo ndi ḓo ni ḓisela u tanga fhela khou nyanga u detaila zwino hanefha. Hey Abuja irani a badele na na next a tshi vhuya. Kha badele na na luḓaho. Eh, hu pfi posani 100 rand. Dza Capitec ndi dzifhio? Posani 100 rand. Ha? Oh, Kha pose 100 okay. rand. Ndi khou ni itela. Two ḓo ḓi vhuya ḓa. 30 rand a i report. Eh. My guy, I'm paying 100 rand, ne? Next time when I come, I'm not going to pay. Yeah. At least it makes sense. Now you are talking. The lovely voice. The Capitec man. The 100 rand out of 60 rand. Ah, ri khou badela, ri itani. Austin ni kha iṅwe level. O gerwa na badela nga ṅwedzi. Ah, khou zamana nazwo man, ndi khou namele badele ya ṅwedzi. Okay, no ri vhugai? I khou dzhena kha account, no ri vhugai? Key ndi khou i rwa zwino. Uri ri dovholole lolwe luambo lwa 100 randa. 300. Key nge vhona i khou ita successful. Namba badela na nṋe. 300. Okay, nielekeza mambo. Eh. No rumela 1000 MC. Muthu ndi ini. Hey, lalo tshiwa ḽifhela. I'm done, ne? Successful, ne? As you can see. O badela na nṋe. Yeah. Yeah, it paid for me also. Vha wane khotsi awe. You you are good. Ndi khou shavha mama Mario. No, a huna stress mungana wanga. Ini ni kwa gai? Eh, hu khou shoothwa music video ngei Migero. Ndi khou thoma ndo khona Migero wa Rasta Bathu na Rodi. Nga tshifhinga. Zwino ndi tshi tou bva afho ndi khou Oh. A ben nthu dzudzanyele la nthu. ndi tshi tou bva afho ndi khou ndi mini ya be. Ndo ri founela. Alright. Na beri ya hangwa thi. Oh, no problem. Okay, ṅwana mukala. Thank you, my Okay, bro. You're welcome. Yes. I'm done. I'm done. How do I look like? Tshigai. Am I beautiful? Oh, Hetsha tshithu tsho ita mavhudzi nyana eh. Am I beautiful? Zwa zwo ṱangana. Am I beautiful? Ah! Angeweka scale. Why unamruhusu aende? Eh, na kunyolewa ni 80. Wewe unamwambia 100. At least now. Tena. Ah, ah, ungemwambia 8 rand hapana 100. Na kuliko wanaenda wetu kwa kwa Yeah, atanunua atarudisha. Hapo kunakuwa beautiful wengi. Eh? Kuna kiaga warembo wengi hapa. Tatizo mgonjwa, ndio maana sasa nasema mgonjwa kumbe hakuishaji. Eh, Mimi najiona niko poa. kisi Kama jamaa ikoisha kitu. Kana malejea. unaona ukiwa peke yako ndani ya nyumba huwezi ukatamani chochote, lakini ukiwa nje na unaona watu wanavyotembea mademu mademu, ah, lazima mwili usisimuke, vitu kama hivi. Watu wa hapa nyusi wafanya. Pambana na hali yako. Watakayesikia sauti yangu wataanza Jisikie huru. Jisikie huru. Yeah. Perfect. Hata sizangana ndi judge. Beautiful. Beautiful. Thank you. You're welcome. Hata sizangana ndi mfano. Flying fish! Rugu! Flying fish! Tatizo. Pausa. Propose. Toda mitalo ino. Yeah. Eh? No rem like yeah, like that. A ḓo sedza ngei tshivhoneni nyana ya khezwo. A ḓo rembula ndi vhone ḽa line yanga ngei. Perfect. Hey, ḓo ḓa ni ngere he ṅwana mukala. Tshifhinga tsho no dzi kha fara. Ngo thivha khamera. Emcimbini ila untala khona emcimbini ni life coach YouTube. I online sound it Baby Superman. text and keep it out. I think. Didi, nani nani ndi khou dzhena musi. Oh, Bambi. Ndi tshelede ndi khou farisa tshelede ya community. Ai, ndi kalaha izwi. Hezwi ndi kalaha izwi. Ako Bambi. Ndi kalaha izwi. Ndi gudiswa nga tshelede. Ai, yes, tshelede ndi kalaha. Dzi dza sa vha dza ndavha dzi vha dzi dza tshelede. Zwino vho nṋe nḓala vho a thina. Mm. Vhana vha tou na mavhudzi avhuḓi didi. Vha tou na mavhudzi avhuḓi. Ni ya kwake. Vha tonga makhuwa. A zwi khou bva kha tshelede. Unaona mimi navaa namba. Anyolewa peluzi ya juu. Yeah. A vhe na tshelede na ṱhoni ni ḓola zwithu zwine zwa maker sense. Eh. Ah, kho hafha. Eh, kokodze. Ne kokodza boshi. A vhathu vhanga vha a ṱalela vha fulufhedzea. A fulufhedzea vhathu. Ni ita ni tshi hangwa uri no fara kamera. Nga ita ni tshi hangwa zwino ndo fara kamera. Songo ṱuwa network. Ndo laṱa founu. Yo, nasa nda ndo fara founu. Songo sendesa tsimtsimi i sa ḓo nḓodza mavhudzi kha roṱhe. Ende. Ya, ḓo tsima i fene i khou Ende. Ndi vho nḓodza mavhudzi. Kha ḓo vhona badi. Kha vhona dzi dot dot. Yeah. Because we are used to aircon. Yeah. I, yeah, used to the aircon. Yeah. Now like ri nga ro to ṋamela baki so now we are like we got a leak from a bucket. Hey. Now ḓo ri remisa ṱhoho. Sisikii. Sielewi. Anasema hivi wewe alizoeaka mimi ekone. Saa hiyo ya ya mafeni ndio ndio hapa kwenu. Sasa unatembelea mabaki. Hawakuzoea mafeni. Ni kawaida. Eh? Kawaida. Kila binadamu na maisha aliyozoea. Ni sawa. Ndio hapa naenda. Upi? Ndio. Unaenda wapi? Wao kuna mambo yote ni. Always anakuwaga hivi. Oh, you're always on that. Enda. Ai. Aendaki huyo. Mwingine tarudia tena masiku. Evening utamwona tena hapo. Yeah, ni wakao washiwe. Sometimes anazoea kwenda Polokwane. Mavhudzi avho a to naka didi. Mavhudzi avho. Abede. A nakesa. Naka mavhudzi kana muṋe wa mavhudzi. Hai, o naka mavhudzi, not muṋe wa mavhudzi. Muṋe wa mavhudzi ṱoḓa u khoḓiwa na ene. Decline, sorry. Ndo fhindula ofisini. Amen. Amen. Ḓo ri sedza ṱhoho ya vho ṱhoho. Ro no hangwa zwe ra farana. Kusala mtaani hakuna kazi. Wo tou vha gira ludele thi. Eh. Kare a songo kumedza ambe uri. Ha, nṋe ndi eḓela lini. Sorry. Sorry, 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 sorry. Nini leo mtengeneza? Sikumbuki. Nasikia inaanza kuwa vile tu. Yeah, nishachoka na maisha. Bwana mpanda kuku. Asante tukutana. Specially formulated with provitamin B5 to soothe, repair, and protect your baby's sensitive skin. Protect Protection gently delivered. Step it up with girls' boots from $139.99 and ladies' boots at just $179.99. Why pay more? Find more in store for a wonderful winter. Life's better with Pep. They've got the numbers that matter to you. 800 bills you can pay all in one place. 7 days a week. With numbers like these, why pay your bills anywhere else? Tablets release medicine 5 times faster than standard paracetamol tablets to relieve pain, fever, and headache. Vou comentar. You can get back to life. Calpol tablets for pain and fever. Release medicine 5 times faster than standard paracetamol tablets. Now for Ndi nga si eḓelevho ndi tshi khou ḓi ri no namba eḓela ini no ima ini no fara na founu. Unless you think you belong in the sky. You be the one who dares take up space. You be thinking. Take control. Sensitivity, gum problems. The solution is in your hands. Is clinically proven dual action Sensodyne sensitivity and gum. After a long day of hard work, pain can drain even the most hardworking members of our community. And every once in a while, even a steering may need a helping hand. That's why they can always trust BDR's fast-acting pain relief. It's ready to work in 10 seconds. For toothache, headache, muscle ache, or backache, O ntshana ndebvu. be that necessary, we need the Yeah, right. Okay, what's up? Daddy? Nakelera. No, two people about that much better. Nakelera. Unless you're watching me from Mobicel. Azibone zikula nizo zwavhuḓi uri ha. Yebo! Ah, yontebula mathuphi. Kwenda zve na goloi ya masipala famwita zwa kuṱowa. Hezwo. It's not the fragrance, it's comfort's Yeah, yeah. Habe ri vho shuma fhano zwi. Ari. Yes. Look how beautiful you are. Hmm? You're much beautiful, you see? Hmm? Look how beautiful you are. Hmm? I'm not bad. Unless you're watching me from Mobicel. Those who are watching me from the Huawei and the Apples, they can tell her the guy is handsome. Okay, thank you. O phumula mavhudzi kha rokho msi. Na hafha kha kha khana. Mavhudzi. Ah, hafha unoibona. Lifhio la Na bidoro. madoda. Ndi madosa mine. Khamusi ndi khou kula. Osman. Thank you for my schedule. A tshi pange buthuni tshigea. I'm so busy. is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Alright. Yo, it's too hot. It's too much right there. Thank you for watching us, Ri tshi khou geriwa. We enjoy your views. Thank you. Rani ri vhavhalele vho data dza vheiwe vhathu vha vho rwine. Let me save your data.